ütleme nagu külje pealt või eest või? Igat, mõlemalt moodi. Vabai ja pilvaga. Ma tegin mingi selliste kohta, et nad püüad, kus see kuradi nagu see kivid ja siis teisab kivide peal. Nagu see alla jooksud on nagu seal nad püüad. Mis nad siis kalad lähevad kudema või siis märkusul? Ma kinni jah. Kui leota? Lennepäin. Mä olen. Kovin, kovin, kovin.